senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Jubilate. E me Minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah! Haleluya! Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras 5. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perbahan riahna. Masmur 98 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras ayat 2. Mari surak muji Tuhan. Perpulungen kundul kam kerina. Sada persembahen pujin man Tuhan alu judul Dunia Sedang Berduka. Kadang Tuhan memberi cobaan berat, ujian datang dalam bentuk apa saja. Ketika kita sedang terlena, ketika kesombongan tak terkalahkan. Bencana datang menyapa dengan rasa kesombongan kita seakan tak berdaya. Bungkam seribu kata, deraian air mata tak tertahan. Dunia sedang berduka, manusia sedang bertaruh nyawa. Ribuan nyawa melayang, jeritan tangis di mana-mana. Oh, oh. Tuhan, kami tak berdaya. Tuhan, kami tak mampu berkata. Tuhan, kami kehabisan cara. Kami kehabisan air mata. Tuhan, kami telah bersalah. Ampunilah kami, ya Tuhan. Mumpung masih ada kesempatan untuk berbenah sebelum terlambat. Bencana datang menyapa dengan rasa Kesombongan kita seakan tak berdaya. Bungkam seribu kata, deraian air mata tak tertahan. Oh, oh. Dunia sedang berduka, manusia sedang bertaruh nyawa. Ribuan nyawa melayang, jeritan tangis di mana-mana. Oh, Tuhan, kami tak berdaya. Tuhan, kami tak mampu berkata. Tuhan, kami kehabisan cara. Kami kehabisan air mata. Tuhan, kami telah bersalah. Ampunilah kami, ya Tuhan. Mumpung masih ada kesempatan untuk berbenah sebelum terlambat. Mumpung masih ada kesempatan untuk berbenah sebelum terlambat. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelilingina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Masuk kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 198 ayat 1. O Tuhan, tunduhken bangku apai dalam geluhku, si Alo mehamat ipindo kami perpulungen ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh ku ayat pelimaken. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, rende kita arah ende-endenta nomor 199 ayat 1. Sedang gundari geluhku, man Tuhan negu langkahku, ku ja pe perdalanku tetap tanna gelemekku. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku metegu. Dibata pengendesenku, i bas tanNa aku geluh. Perpulungen kundul kam kerina. Gundari seh kita bas ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si nibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh ku ayat 21, si perateken Pustaka Si Badianta, iogeken kami man banta kerina. Epesus 5 ayat 15 seh ku bas ayat 21. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Cibarendam ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, Bapa si dem keleng ate, ngataken bujur kami man baNdu i bas perkuah ateNdu si la erngadi-ngadi ialoken kami. Kam Tuhan si Mada Kuasa si tetap nemani engkawali kami pe. I bas kebaktin kami minggu enda, tedeh ate kami ndengkehken Kam. Sampati kemahenNdu erbelas i bas kataNdu, seh erkuasa kataNdu e, igejapken kami perkuah ateNdu. Pengasup kal kami kerina anak-anakNdu lako banci makeiken kata Tuhan, ersurak muji gelar Tuhan. Ngerana Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah igelari Minggu Jubilate, tersurat i bas 1 Kronika pasal 16 ayat 31 seh 36. Adi i bas bahasa Indonesia, 1 Tawarikh 16 ayat 31 sampai 36. Kuogeken teks 1 Kronika 16:31 seh 36 enda secara tunggal, si perdiateken i bas Pustaka Si Badianta masing-masing. Bagenda kata Dibata si tertulis. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruguhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibata nu Israel. Pujilah Ia, genduari rasa lalap. Kenca bage, kerina perpulungen ngatakenca, "Amin." Jenari ipujina Tuhan. Terjeng jenda si jadi renungenta. Mejuah-juah man banta kerina, Syalom, selamat wari Minggu. Tuhan memberkati kita i bas inganta masing-masing, i bas jabunta masing-masing. Seh paksana kita kebaktin Minggu paksa enda, i bas ndengkehken kata Tuhan bas renungenta i bas Minggu si sendah arah invokasio, ogen bage pe nats khotbahta, tema ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Enda si jadi tema man banta. I bas pendahuluan khotbah enda ateku ngatakenca perpulungen si nikelengi Tuhan, maka mari berusaha kita memfokusken diri kita i bas masa-masa pandemi virus corona enda. Aminna kita i bas ingan si berbeda, tapi konsep kita adalah ibadah. Konsep kita ibadah. Jadi, kita sedang beribadah. Labo kam sedang menonton. Ola anggapndu kam sedang menyaksikan suatu pertunjukan. Jadi kami enda labo artis. Makana gelahna ula kam bosan. Tapi ateku ngatakenca bahwa kita sedang beribadah, bertemu dengan Tuhan. E maka mari siasah kepekaanta, konsentrasinta, segelahna uga kin kita beribadah i rumah pertoton bagi semalna, bagelah pusuhta. Ingan ngenca si membedaken kita, jarak si membedaken kita. Tapi i bas kecanggihen teknologi genduari, banci ras-ras kita beribadah, e maka ipindo kami kal man banta kerina perpulungen Tuhan, kemahen Tuhan. Segelahna banci sinikmati ibadahta si enggo isikapken gerejanta. Sekali nari kusingetken, la kam sedang menonton, la kam sedang menyaksiken, tetapi kita sedang beribadah. Kami enda labo artis. Kami enda labo untuk ditonton. Tapi uga ban bage keadanta genduari. E makana bagem kuakap perpulungen si nikelengi Tuhan, siasah tetap kepekaanta segelahna aminna pe kita i rumah, serilah penggejapenta. Kita ersembah man Tuhan, sebab kuasa Tuhan labo terbatasi kita. E makana ola kal sibatasi kuasa Tuhan. Allah hadir di rumah pertoton. Allah hadir i rumahta masing-masing. Terlebih Allah hadir i bas pusuhta. E maka meriahlah siakap. Kataken man sampingndu, "Selamat Minggu." Senyumi samping kiri kananndu, "Selamat Minggu," nindu. Oke, jadi puji Tuhan. Meriah ukurta, ras wari sendah pe renungenta berkaitan ras keriahen. Berkaitan ras hal-hal si meriah, perpulungen si nikelengi Tuhan. Untuk menerusken khotbah enda, lit sada jabu erbahan sada pesta. I bas sada pesta enda, lit sesi makan, ada sesi makan. E maka sebelum makan bersama, lit kesempaten lako banci ncidahken perasaan ntah sape pandangen berkaitan dengan satu pesta e. E maka setiap anggota jabu ngerana kerna kesan ras penggejapen kerna acara si enggo idesain. Lit deba anakna ngatakenca berkesan kal man bana, kemasan acara luar biasa, kemasan acara i bas wari sendah. Kita bisa berkumpul bersama, kita banci ras-ras i je ncidahken persekutuan. Lit deba si tertarik ka ngidah dekorasi. Dekorasi yang sederhana, enda ncidahken kesederhanaan kita, ras enda ncidahken bagaimana kita bisa menikmati hal-hal yang sederhana. Tapi lit sada anakna si usiana 5 tahun, si menarik man bana e me pangan. Ras melala situhuna je pangan, tapi si menarik kal, si berkesan kal man bana, e me ayam goreng. Ayam goreng. E maka reh nina, "Oh, ayam goreng ini pasti enak, pasti lezat, walaupun saya belum makan," nina. Maka kin, e makana erkiteken bage me responna, makana katakenna bujur, "Bujur, Mama. Kam si enggo erdakan nenggerken ayam goreng enda, ntabeh pasti, ntabeh," nina. Encena si peduaken katakenna ka bujur me bapana, "Bujur, Pak, enggo berekenndu belanja man mama gelahna banci ia mbelanjaken ayam goreng, nukur manuk ku pasar," nina, katakenna ka bujur man bapakna. E makana, ih, katakenna ka bujur man si ngasuhi manuk. Sikataken bujur man si ngasuhi manuk, erkiteken ana la iasuhina, labo banci manuk enda galang nina. Katakenna ka bujur man si erbahan pakan, ntah sape ternak manuk. Enggo iramuna pakanna. E maka katakenna ka bujur man si mbaba manuk e ku pasar. Katakenna ka bujur man si mbinagaken, orang menjual manuk e sendiri i pasar. Jadi melala kal katakenna bujur, makana ise kena, ise nari nge oknum si langa kukataken bujur, nina. Maka lit abangna, tuana saya 2 tahun e. Nina, "Dibata," nina. "Tuhan, langa denga sebutkenndu." "Oh, ih, kalau Tuhan itu orang yang pertama, itu oknum yang pertama. Aku pe enggo me kugejapken bahwa bas pikirenku Tuhan nge si pemena. Erkiteken Tuhan nge si mereken kegeluhenta." Bagenda me si terjadi i bas sada jabu. Ateku ngatakenca, hal yang sederhana sendiri, hal yang sederhana sekalipun ngasup anak si berusia 5 tahun ndai ngataken bujur, ras la sada man sada oknum ngenca, tetapi man banyak oknum. Tapi puji Tuhan, lit abangna ningetken bahwa oknum yang pertama e me seharusna bersyukur man Tuhan. Jadi bage me perpulungen si nikelengi Tuhan. E makana kita pe selayakna ngataken bujur man Tuhan i bas minggu si sendah enda. Seh maka Tuhanlah si menjadi alamat pertamanta i bas ngataken bujur, sebab kegeluhenta, keberadaenta lit i bas Tuhan. Termasuk pe i bas ibadah enda. Segala sesuatu si lakoken kita i bas ibadah enda harus berpusat man Tuhan dalam rangka ngataken bujur man Tuhan. Seluruh keberadaan dan juga ibadah kita selayaknya berpusat pada ucapan syukur kepada Tuhan. Alu bage, bicara rumah pe kita, adina pusat ucapan syukurta man Tuhan, pasti ermeriah ukur kita. Makana, ntah sa lit gia sitik-sitik kebosanenta, ntah sa lit gia sitik-sitik kejenuhenta, si tekan e arah motivasinta sendiri i bas ngataken bujur man Tuhan, banci denga kami pulung ras anak jabu kami, bage i bas pikirenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Jubilate. Adina i bas bahasa Latin igelari Jubilate. Jubilate. I bas bahasa Latin. I bas bahasa Latin Jubilate enda ertina teriakan. Adina i bas bahasa Inggris jubilate. Jubilate enda ertina bersorak kegembiraan. Kentah sa pe bergembira sekali. Bergembira sekali. Adina bas bahasa Karo, ya, uga tulisenna bage si oge jubilate nina, tapi ertina ersurak bage me kirana. Nah, jadi kulihi sekali nari, i bas bahasa Latin jubilate ertina teriakan, i bas bahasa Inggris jubilate ertina bersorak kegembiraan, ntah sa pe bergembira sekali. Berarti ada yang sangat istimewa. Ras bas bahasa Karo jubilate, ersuraklah. Jadi kai enda palas ersurak, perpulungen si nikelengi Tuhan? Maka rikutken renungenta, aku kudat i bas 1 Kronika enda, alasan kita lako banci ersurak. Tentuna, i jenda lit telu ateku kusingetken alasan manusia ersurak rikutken renungenta i bas wari si sendah. Si pemena e me kehadiran Allah, kehadiran Tuhan. Daud i bas 1 Kronika ngendeken ende-enden pujin, nggejapken kehadiran Allah sepanjang masa kehidupannya. Sepanjang kehidupan Daud, igejapkenna bahwa Allah hadir. Si peduaken, e me kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan. Si la erngadi-ngadi. Si la erngadi-ngadi nampati dingen i bas mbereken keterkelinen man Daud. Igejapken Daud kekelengen. Adina i bas kekelengen e, kubaca piga-piga sumber, lit ka je nuansa kesetiaan Tuhan. Bage ikatakenna. Ras si peteluken e me pasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu Tuhan la pernah ngadi man banta setiap saat. Enda me alasen Daud i bas 1 Kronika 16 enda lako mengajak kita ersurak. Adina si perdateken ndai i bas bahasa Inggris bahwa jubilate e me bersorak kegembiraan ataupun bergembira sekali, aku pikir lebih dari bergembira makan ayam goreng i bas pendahuluan khotbah ndai. Kehidupanta, apa yang kita terima dari Tuhan, kuakap lebih dari kegembiraan dari ayam goreng. Sementara i bas pendahuluan khotbah ndai, ayam goreng saja pe kandu ialoken, meriah ukur bage kin. Sementara Daud enda menggambarken bagaimana kehadiran Allah. E makana ola sibatasi kehadiran Allah, i rumahndu enda pe hadir Dibata. Erkiteken Allah e tidak dibatasi oleh ruang dan waktu, seh ku pusuhta. Bagelah sigejapken. Kekelengen Tuhan tetap sialoken ntah sa maun gia, La si angka, ntah samaun gia, la si gejapken, tapi kekelengen Allah e tetap lit bas banta. Ras pasu-pasu Tuhan la pernah peltep man banta terus menerus. Enda ia, perpulungen si nikelengi Tuhan. Spesial kal i bas keadaan 1 Kronika, e me, Daud ngejapken kuasa Tuhan, penyertaan Tuhan, bage pe kesetian Tuhan ketika peti perpadanen berhasil ibaba mulih ku Jerusalem. Kusingetken sitik kal, bagi enggo sieteh bahwa peti perpadanen enda isina lit piga-piga, e me dua loh batu, pedah Dibata, si ialoken Musa ngejapken kuasa Tuhan, penyertaan Tuhan, bage pe kesetian Tuhan ketika peti perpadanen berhasil ibaba mulih ku Jerusalem. Kusingetken sitik kal, bagi enggo sieteh bahwa peti perpadanen enda isina lit piga-piga, e me dua loh batu, pedah Dibata, si ialoken Musa i Gurun Sinai, i Gunung Sinai, lit i je gulungen Kitab Taurat, lit i je tongkat Musa, lit i je manna. Jadi enda me isi peti perpadanen. Uga makana ermeriah ukur kal Daud erkiteken ditemuken kembali peti perpadanen e ras berhasil baba ku Jerusalem. Erkite-kiteken makna i bas peti perpadanen e, e me lambang kehadiran Tuhan. Lambang kesetiaan Tuhan. Lambang kekelengen Tuhan man bangsana. Jadi lit je sitik unsur sejarah penyertaan Tuhan. Dah kam perlu ma bas prasasti-prasasti pembangunan gereja. Tentuna lit je nilai sejarah. Nah, jadi, maka, bage meriahna ukur Daud i bas banci berhasil baba ngolihi peti perpadanen e, erkiteken lit i je lambang kehadiran Tuhan, lambang kesetiaan ras kekelengen Tuhan man umat Israel, man bangsa Tuhan. Jadi, enda me perpulungen si nikelengi Tuhan. Alu bage ateku ngatakenca si kaitken renungenta enda ras keadanta genduari, uga enda lambang kehadiran Tuhan i bas genduari enda, gelahna uga keriahen Daud i bas pada zamannya, bage kalah min pe siakap riahna genduari. E makana, ana menurutku, lambang kehadiran Tuhan genduari e me si pemena. Bene aru ate, bene kebiaren, bene kebiaren. Jadi, apai kita mbiar enda mate? Mbiar denga kita mate me, lit si mbiar mate. Mungkin tentu lit, mungkin deba lang. Tapi ateku ngatakenca, man bandu kam, man banta si lanai mbiar kita mate pe, erkiteken enggo sieteh kuja kita pagi mate, kuja pagi perlawesta, uga kin turi-turin kalak si enggo mate. Jadi, aminna enggo pe sieteh kuja, lanai kita mbiar kerna kematen. Tapi bukan berarti lanai pagi lit kematen bage kin. Tapi enggo sieteh erti ras maknana. Jadi, bagenda me ateku ngatakenca, bukti kehadiran Tuhan i bas genduari enda pe si pemena, bene aru ate, bene kebiaren. Enda ia si pemena, tah kai pe kebiarenta genduari. Dengan masa-masa pandemi genduari enda pe, tentuna lit nge kearunta, lit nge kebiarenta. Tetapi rikutken renungenta i bas wari si sendah, Uga ndai Daud ngejapken keriahen kehadiran Tuhan. Jadi, bage ka me pe atenta kita perpulungen si nikelengi Tuhan. Si aminken bahwa i bas masa-masa si genduari enda pe Tuhan erdahin man banta. Tuhan mereken keleng atena man banta. Entah sa dengan cara apapun, mungkin kita tidak tahu. Enda ia. Si peduaken bentuk kehadiran Tuhan, e me lit kiniteken perpulungen. Nggeluh kiniteken perpulungen, di situlah bentuk kehadiran Tuhan i bas inganta, i bas genduari enda. Bentuk kehadiran Tuhan, kiniteken perpulungen nggeluh, bertumbuh. Jadi enda ia. Alu bage ateku ngatakenca bahwa kuasa Tuhan i bas kehidupan kita la ngadi erkite-kiteken setiap saat ada pertumbuhan kiniteken perpulungen, kiniteken kami serayan Tuhan, kami pe perlu denga terus menerus segelahna banci bertumbuh. Si peteluken, lit pengarapen. Lit pengarapen bahwa pasti lit keadaan si lebih baik. Labo pagi bagenda lalap ari, lit ka nge kari kedungenna. Ntah sa latih kin gia kari i bas mempersiapkensa, i bas, ya, mpekena-kena kehidupen bage kin, tetapi lit pengarapen hari esok akan lebih baik daripada hari ini. Amin. Hari esok akan lebih baik daripada hari ini. Jadi enda ateku kusingetken man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Telu lambang kehadiran Tuhan genduari. Bene aru ate, lit kiniteken, ras lit pengarapen. Alu bage kai si isuratken i bas 1 Kronika 16 enda banci sidalanken. Adina Daud mereken ajaken ersurak ermeriah, nandangi kerina tinepa Dibata. Nandangi kerina tinepa Dibata, subuk e lawit, subuk e embal-embal, subuk e rubia-rubia, kerina ngejapken perkuah ate Tuhan, ngejapken kuasa Tuhan, em ia. E makana ikataken man banta i bas wari sendah, sipetetap ukurta bahwa Tuhan terus-menerus bekerja. Maka lagu, "Ola kam mbiar perlu ndeken. Ola kam mbiar. Ola kam gentar i bas Tuhanta. Kai pe la kurang." Kataken man temanndu sebelahndu, "Ola kam mbiar." Sekali nari, kataken, "Ola kam mbiar." Ya, Tuhan si njamini kegeluhenta. Nah, jadi enda ia, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi siterusken ku bas nats ogenta. Ogenta Efesus 5 ayat 15 seh 21, enda pe sungguh-sungguh amat manis. I jenda isingetken man banta, uga kin seharusna kita sebagai umat Kristiani, uga seharusna kita sebagai kalak erkiniteken. Waktu la banci tebeng. E maka, i bas paksa-paksa si lepas, mungkin saja pernah nge kita sai ayaken ras waktu. Waktu e la banci ihentiken ia berputar. La banci. Tapi waktu akan berjalan terus menerus. E makana ola kal isalahi waktu. Ola katakenndu la lit waktungku. Ola katakenndu kam, ya, la cukup waktu. Tapi i bas wari si sendah enda, uga kita banci menguasai waktu si lit man banta i bas kegeluhenta alu bijak, seh maka lanai kita sikejar-kejaren ras waktu i bas dahinta. i bas kerina aktivitasta. Ola waktu e berlalu tanpa ada arti. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas paksa enda lit dua si itekanken, segelahna ngasup kita ersurak meriah i adep-adepen Tuhan berkaitan dengan waktu. Si pemena nina i bas Rasul Paulus i bas Efesus enda, e me, "Pekena-kena lagu langkahndu. Perdiatekenlah lagu langkahndu." Perdiateken. I bas waktu si enggo berlalu e, apai buen si potensial, kentahsa apai kin si buen si berlalu begitu saja. Ola kal waktu e berlalu tanpa makna. Sedekah enda lanai banci ulihi, karena air yang mengalir tidak akan pernah sama di tempat dan waktu yang sama. E ertina, waktu e la banci ulihi merga. E maka ntahsa enggo sieteh bahwa lagu langkahta lit hal-hal si la mehuli, si la sikap, e sipekena. Enda ia. Ntahsa kai pe kamlah metehsa, ula la aku, la banci kam kuponis. Tapi, ih, andiko enggo ka kepeken berlalu wari enda, enggo ka minggu pertama bulan Mei. Gua nge ndia. Jadi enda si pergermetken, perdiatekenlah lagu langkah. Si peduaken ikataken i jenda, pergunakenlah kesempaten si lit alu mehuli. Pergunakenlah kesempaten si lit alu mehuli sebaik mungkin. Lit lalap karyanta i bas masa-masa kehidupenta. Sebaik mungkin si manage kesempaten-kesempaten si lit. Enda si jadi renungenta perpulungen si nikelengi Tuhan. Kataken bujur man Tuhan, ola lupa ersurak man Tuhan, ras pekena-kena waktunta i bas kita mentasi wari-wari kegeluhenta, seh maka tuhu-tuhu geluhta pasti memiliki makna. Dari hari ke hari pasti memiliki makna, karena tidak ada kesempatan yang sama dalam waktu yang sama. E makana, i bas kesempaten si lit, tentuna simanfaatken e guna ngerempakken diri man Tuhan, guna nehken kekelengen nandangi sada ras si debanna. Terpujilah Tuhan, mari ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Amin. Marilah ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami, la kepeken kami itadingkenNdu, temani Kam kami, jaga kawali Kam kami, em palas kami tetap ersurak meriah nandangi Kam. Bujur Bapa, bene kebiaren kami, ertetapna ukur kami man Tuhan, paguh pengarapen dingen kiniteken kami man baNdu pe. Bujur, o Tuhan Dibata, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kerina kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda i bas kerina paksa ras ingan siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo gege i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, kata Dibata i bas Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, bagin si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man Tuhan si Mada Kuasa, Bapa si dem keleng ate si tetap mperdiateken kami. Gejapken kami kehadiren Tuhan segedang-gedang kegeluhen kami. I bas paksa-paksa si genduari pe la ngkurangi keleng atendu man kami. Igejapken kami perkuah atendu e, seh banci dat kami gegeh si mbaru pe. Perpulungenndu si nterem. I bas kerina keadaan perpulungenndu si seh kal atendu kelengna. I bas dahin si mungkin lit gangguan-gangguan pe, ketidakstabilen. Tuhan si hadir, mereken hikmat surgawi nandangi perpulungenndu. I bas ia mentasi wari-wari kegeluhenna. Bahan makana Tuhan tetap si jadi penggurunna. Seh makana sikap geluh kerina anak-anakndu pe encidahken sikap geluh anak-anak Tuhan. Seh makana paguh tetap pengarapenna man bandu, si keleng-kelengen kami kerina. Bahan makana la lit ukur kami i bas pihak-pihak si negatif, tapi berusaha kami tetap rukur secara positif. Seh tuhu-tuhu datken kami gegeh i bas Kam nari pe. Bagem pengarapen kami, Tuhan. Totoken kami pe ibadah kami si ilakoken kami. Ajarindu kami segelahna peka nggejapken kehadiren Tuhan. Aminna kami harus i rumah. E pe banci igejapken kami kuasandu si mbelin. Bagem Bapa, i bas pertoton syafaat kami lit anak-anakndu si sangana sakit. I bas proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami Bapak Oke Ginting, si i bas paksa enda pe lemah daging kulana. Jamahndu ia. Bereken Kam man bana semangat i bas ngikuti tindaken perawaten bas dokter. Nande tengah-tengah jabu pe, si ngadep-ngadep seradu keras anak-anak kerina. Bereken Kam pengarapen si mbaru, segelahna tetap igejapkenna kuasa Tuhan si erdahin. Totoken kami pe, kekelengen kami, Iting Nitra, si sangana datken pinakit. Desken kami man bandu, bahan makana aminna pe i bas ingan si ndauh. Tek kal kami la kurang gedang tandu nemani engkawali ia. Tuhan si erdahin seh ku bas pusuhna, datna pengarapen si mbaru mejuah-juah ia. Segelahna banci datna kesehatan i bas Kam nari pe. Keluarga kerina Kam si peterap ukurna. Bujur dage, o Tuhan Dibata, teman-teman kami si deban, aminna la isingetken kami gelarna si sangana dalam proses pemulihen kesehatan pe, iendesken kami kerina man bandu. Em pengarapen kami, em ketedehen ate kami. Puji Tuhan, pembangunen gerejandu pe enggo banci terus-menerus erdalan. Ras panitia pe terus erdalan. Erdahin alu maksimal. Tutus ka ate kami mendukung panitia si erdahin. Seh banci pe i bas paksana erkedungen i bas pembangunen rumah Tuhan. Bere gegeh ngasupen man kami anak-anakndu erlomba-lomba i bas pembangunen enda. Totoken kami pe perpulungen si nikelengi Tuhan, si i bas paksa enda berulang tahun, ras ulang tahun perjabun, kerina iendesken kami. I bas pertambahen usia, bage pe usia perjabun, kerina anak-anakndu ermeriah ukur, ngasup ngataken bujur man Tuhan, ngejapken perkuah atendu. Totoken kami pe, persembahen si enggo iendesken kami, aloken Kam. Radu ras teman-teman kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe janji iman kerinana. Tuhan si ngalokensa segelahna banci pe ipakeken gerejandu guna kiniulin pelayanen. Bujur Bapa, desken kami kegeluhen kami kemahenndu i bas masa-masa pandemi bagenda. Bereken Kam man kami ukur si tutus, ngelakoken pelayanen nandangi anak-anakndu perpulungen aminna kami i rumah. Tetap banci ilakoken kami pelayanen mpekena-kena perpulungenndu. radu ras pengurus perpulungen jabu-jabu, si terus-menerus nampati kami kemahenNdu kerina. Bereken Kam semangat si mbaru nandangi kerina pengurus, segelahna ngaturken pe i bas administrasi pelayanen i tengah-tengah jabu masing-masing, seh ku bas sektor, seh ku bas runggun pe. Endam pengarapen kami, o Tuhan Dibata. Dengkehken Kam kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Marilah ras-ras kerina kita tedis seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 273 ayat 1 ras 2. Ingetlah min gelar Yesus, susahta senang gia. Ia me kap penampanndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage tetap min pedana, e me kap senjatanta. Kune reh percuban derpa, tentu la kita mampa. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta i bas wari si sendah enda enggo banci erdalan alu mehuli, iingetken kami tetap semangat. Tuhan memberkati. Ia me kap penampondu, ku ja pe perlawesndu mehaga.